Hingað er komin Guðrún Margrét Guðmundsdóttir, mannfræðingur, velkomin. Við ætlum að tala um Sádi-Arabíu og fleira. Þú ert nú öllum hlutum nútum kunnug þar. Þetta eru skrýtnir atburðir. 4. nóvember, Mohammed bin Salman, krónprinsinn sem að þarna ræður mestur núna, hann tekur fullt af frændum sínum og auðfólki og lokar það inn, lögmönnum lokar það inn í stofufangelsi á Ritz-Carlton hótelinu. Og um leið er þarna forsætisráðherra Líbanons að því virðist komin í stofufangelsi í Sádi-Arabíu. Hvað er þetta? Hvað er að gerast það? Þetta er náttúrulega innanríkismál, sem sagt þetta eru bæði innanríkismál og svo er þetta líka til tegir þetta anga sína víðar, eins og þú komst inn og áðan í kynningunni. Og máli er þessir 200 aðilar teknir fastir og eru sem sagt ekki allir á hótelinu reyndar, en það eru 11 prinsar, 4 ráðherrar og margir fyrrum ráðherrar sem eru teknir sem sagt fastir þarna og eru fastir í þessu hóteli. Fyrsta bankareikninga, þeim er bannað að fara, eðlilega. Og hérna, og þetta er svona, er sagt vera að hann sé að hérna, þetta sér hörir gegn spillingu sem er líklegast rétt og ekki rétt, en hérna, Mohammed bin Salman er mjög svona metnaðarfullu maður og hann er búinn að koma sér á 2 árum núna frá því að vera þriðji svona in line, þá hann getur að vera fyrsti. Nú er hann orðinn krónprinsins og er einráður og eitt sem er gríðarlega mikilvægt, einn af þessum 200 aðlum eru frændan sem að var sem sagt, hann er yfir hérna, hvað segir maður, svona þjóðaröryggismálum. Og þar með er Mohammed bin Salman komin með yfirráð yfir hernum, lögreglunni og þessari svona þjóðaröryggismálum, svolítið að hann er einráður. En er þetta ykkur leiti barátta gegn spillingu? Eða er þetta valda barátta? Þetta er líklega svona eftir á skýning vegna þess að fullt af þessum mönnu vildu ekki svona af ólíkum ástæðan vera með honum í þessari svona, það kallast Sádi-Arabíu Vision 2030, sem þýðir það að hann ætlar absolútlega modernisera að nútímavæða Sádi-Arabíu. Og það sem hann er búinn að gera sannarlega er að í raun og veru svona aftengja þessa prestastéttina eða trúaröflin, búinn að aftengja það og gera það miklu valdaminni. Og svo líka er hann náttúrulega búinn að svona, þú veist, þetta kerfi sem fyrir er svona træbalkerfi, opbáslega mikla svona reglur og hefðir í kringu það, og hann er líka búinn að raun og veru brjóta það svolítið að hann stendur pínu einn og hann er að heimta fólk komi á bak við sig. Og svo er sagt að þessir aðilega séu að mestu þeir sem eru á móti þessari svona nútímavæðingu, svona nútímavæðingu íslam og annars konar. Já. En það er bara alls ekki rétt. Þetta eru líka svona stjórnarandstæðingar. Og svo hafa þarna aðilega verið drepnir. Einn frændi sem var drepin í þyrlu þegar hann var að reyna að flýja og annar á heimili sínu. Og það sem er áhugaverk, hvernig þú varst að mitt að minnast á Saad Hariri, hvernig hann er boðaður til Sádi-Arabíu, hann er nátengdu þeim, hann er með sádíska ríkisborgararétt. Svolítið að hann er boðaður þarna og hann er alveg hissa og boðaður þarna og svo bara nokkru tími seinna, eða svo þegar hann lendir þar, þá fattar hann að það er ekki allt með feldu. Þá koma bara öryggislögreglan inn í vélina, taka símanas, hann er bara settur, eða reyndar má að vera á heimilinu sínu þar og er sem sagt með sádískan passa, vegabréf líka. Þannig að hann er látinn lesa upp afsögn sem forsætisráðherra Líbanon. Ja. Þetta finnst fólki mjög dularfullt vegna þess að þetta stemmir eiginlega ekki. Þetta er ekki hans orðfæri. Það var eitthvað að segja að það er spurning hvort að Trump og félagar hafa komið eitthvað nálægt í sem hann átti að segja, því hann segir hlut eins og já, ekkert gott kemur frá Íran. Það er ástæðan af hverju hann, svo átilla sem hann gefur þegar hann les upp þessa tilkynningu, sem er mjög ólíkt honum, þessir orðfæri sem hann notar, er það að það er verið að það á að taka hann af lífi og Íran stendur á bak við það og Hezbollah. Og Líbanir eru alveg brjálaðir yfir þessu vegna þess að tók rosalega langan tíma og stjórnarkreppa í Líbanon í langan tíma og stjórnarflokkur Hariri er með Hezbollah í ríkisstjórn. Og þetta er eina skipti langan tími í Líbanon þar sem allir stjórnmálaflokkar eru sammála og segja bara einni röddu, við viljum fá Hariri heim.
En þetta ofsalega flókin staða því að sko Líbanon við höfum náttla séð sko mörg hörmuleg borgarastríð í Líbanon. Já. En að bak við þetta alltaf þessi samkeppni milli Írans og Saudi-Arabíu. Já, og náttla Bandaríkin koma þarna með og náttla stilla sig saman við með Saudi-Arabíu. Já. Og það virðist vera sem að ég veit ekki þessir leikir sem hafa verið í gangi bara áratugum saman eru svolti mikið að koma upp á yfirborðið. Og þetta athyglisverð staða og það virðist vera að þú færð þetta eru ungir leiðtogar núna í þessum golflöndum bæði Sheikh Tamim í Katar 35 ára og svo það hérna hann hérna Mohammed bin Said sem í saminu fyrsta dæmanum sem sagt forseti Abu Dhabi og svo þessi Mohammed bin Salman þetta allt þetta nýja kynslóðin og það sannarlega sko svona mikil nútímavæðing í allstaðar en hún miklu erfiðari í Saudi-Arabíu vegna þess að sko forsenda Saudi-Arabíu hefur verið það að þeirra tengs við Íslam. Já, já. Og það að þeir hafa verið með þetta ákveðin svona Wahhabi eða Salafista trúboð út allan heim. Já. Svo núna einhvern veginn eins og að vera að reyna að endurskrifa söguna. Já. Þeir alltaf, okkar við lofum við komum ekki nálægt, nú erum við að berjast sko gegn hryðjuverkum. Já. Svo leysi að allt í einu núna í bandarísku fjölmiðlum verið að tala Saudi-Arabíu sem leiðtogi þeirra sem berjast gegn hryðjuverkum. Sem eru raun og verið bara ekki rétt og komíst í raun vegna þess að ég veit ekki betur en það ef einhver hefur hérna verið með þessi trúboð og stutt hryðjuverkahópa þá það Saudi-Arabía. En Bandaríkjamenn munum er mikið munum að reyna að kenna írönum Írönum sem eru Shia múslimar en það í raun ekki rétt. Nei sko þetta snýst man náttla sunni Shia þegar það þarf að snúast eitthvað aktúal. Þetta er allt spurning aðgang á olíulindum og völd yfir þessu svæði. Svolítið að þetta sko það var svolítið lýsandi þegar Macron fór sem sagt forseti Frakklands fór á svona óvæntan fund til Saudi-Arabíu á dögunum. Og hann kom út og sagði diplomatískt sko að hann hefði heyrt að hérna Mohammed í mannkjörnuna orðaði það en Mohammed bin Salman væri mjög reiður út í Íran. Já. Og Macron sagðist ekki deila þeim þessu með honum. Svolítið að Æ, þú veist, þetta er voðalega fyrir mig sem mikið verað en ég veit hvernig svona fungerar. Þú veist, við verum að átt okkur á, þetta er þú veist, menn sem eru aldrei, sko, þetta er algjörlega forríkt og fordekra fólk. Já. Sem hefur, og nú erum við komið í raun og verið einvald í Saudi-Arabíu. Og hérna, þetta er mjög, þú veist, hættuleg staða. Og hún sæll hættuleg líka vegna þess að, þú veist, Vesturlönd hafa, og sérstaklega náttúrulega með Bandaríkin í broddi fylkingar, hafa verið að selja vopn og þetta eru svo háar upphæðir í manetaldri. Þetta er einhverjum milljörðum dollara. Frá Bretland og Bandaríkin. Já, og svo eru þeir í Saudi-Arabíu koma sér í slík vandræði, náttúrulega þegar Mohammed bin Salman tók við fyrir tveimur árum, tveimur mánuðin síðan voru þeir búin að ráðast inn í Jemen. Já. Undir yfirskininu að þeir var að berjast gegn sensat hútum og í raun þá Írán. En málið þú skoða það betur, þá voru aldrei einn tengsl á milli hútana sem allt snýst að einhvern veginn reka frá völdum. Og Írán, það er tengslin koma núna seinna, koma til seinna meir. Svo leysa að hann er hann að spila hræðilega hættulega leiki og það sko... Ég meina auðvitað getur vel verið að ráðan bara dögum. Ég meina það, hann er óstöðvandi. En þetta er andstyngileg stríð sem eru með í Jemen. Eitt af versta. Já, þetta er bara... Lítið fjallað það og það er náttúrulega hluta til er það vegna þess að Vesturlönd, sko, það er þessi vopnasamningar. Já. Og með þessum vopnasamningum og gríðalegum sendingu til Saudi-Arabíu, þá eru sendir sko hermenn og menn frá þessum Lockheed Martin, þessum vopnaframleiðendum, sem er aðstoða við að nota þessi vopn rétt. Og þetta er náttúrulega ólöglegur gjörningur. Þó að þú veist eins og Bandaríkin hafa verið með mjög vafasum stríð, svona þessi óopinberu svona covert stríð í Jemen lengi, að þá erum við komin á annað stig. Svo leysa það er eins og Vesturlönd geti ekki beinlínis gagnrýnt Saudi-Arabíu. Af því að sko þau eru einhvern veginn virðast vera orðin samsíkjur og sérstaklega náttúrulega þessu viðbjóðslega stríði gegn Jemen. En hvernig, sko, svo er talað Ísrael þarna, það séu ykkur leyni tengsmill í Ísrael og Saudi-Arabíu. Ekki lengur leynileg. Nei, það er ekki leynileg. Nei, það fyrst akkurat og við sem fylgjum með þessu svæði og náttúrulega vita lengi að þessum tengslum. En þau hafa alltaf verið svona, þú veist, af því að þetta er náttúrulega svona heilagt, sko,
í identity eða sem sagt sjálfsmynd araba er þessi sko að Palestína það verði að hún verði að losna undan Ísrael og það verði að frelsa Palestínu. Svo allt í einu kemur það í ljós að þessi tengsl eru bara opinber. Og hérna og ég það lag sem sagt það kom upp hugmyndir sem ég fannst ótrúverðugar að í raun og veru stæði núna til að Sáti Arabir og Ísrael færi bara saman hreinlega og réðist á Líbanon. Já. Undir því við skynni að ráðast náttúrulega á Hezbollah. Já. Ok. Og ég hugsaði bara að Ísrael fer ekkert að láta Sáti að tosa sig í stríð. Ég meina Ísrael eru yfirleitt búin að þaulplana þessi stríð sín. Já. Þau eru alltaf á sumrin. Já. Þú veist það eru svona alls konar hluti. En svo sá ég að það lágu hérna svona tölvupóstar frá Ísrael til sendiráðanna þar sem ég þeim með bent á að tala með þessu sem að gerast í Sáti. Já. Og það að hérna að Ísrael eiginu raun að vera að nýta þetta tækifæri og ég veit ekki, jafnilega ráðast á Hezbollah, það við sjáum hvað setur. Þannig að það gæti, við verum að klára þetta víst alveg mjög fljótt, það gæti orðið borgarstríð í Líbanon enni, eða ekki stríð í Líbanon enni eins og ni. Það gæti verið, en sko, ég veit ekki, mér finnst nú bara svona eins og Líbanon séu bara búin að fá nóg og ætla ekki að láta draga sig inn í þetta. Vonandi. En, já. Maður vonar. Það kann man að fá þig hérna í þeim að þú sjófróðum þetta og við getum talað saman miklu lengur og þyrftum eiginlega að gera það ekkert tíma. Þetta er búið hjá okkur í dag. Takk fyrir að horfa.